Haleluya, yawng hpe e ngwipyaw ai, kabu gara ai, nga lu ai manap rai u ga, ngu na, yawng hpe e ndai shara kaw na, yawng hpe shakram ai re. Dai ni anhte Karai Kasang a chyeju kata hta e kabu gara ai ahkying aten, chyeju ninghtoi hpe anhte kalang bai chyeju san san ai anhte hkam la, hkam sha lu nga ga ai. Dai gaw, shana tum mung anhte Karai Kasang a chyeju hta e kabu gara anhte lai di lu ai, dai hpawt ngwipyaw ai chyeju manap hta anhte rau sha bai yup rawt lu ai. Ndai lam yawng mahkra gaw Karai Kasang anhte hpe e jaw ai mauhpa chyeju kumhpa langai mi re ngu hpe shawng nnan, yawng hpe e n-gun jaw mi ai hku re. Dai gaw, dai ni Karai Kasang a chyeju kata hta e anhte rau sha kalang bai hkrum tsup let, mungga hta rau sha n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw, Yehowa kaw na sha hkum yit rit ngu ai ga baw hta e, dai ni a hpa anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Yang gaw, Chyum laika hpe hti mayu ai hku re. Samuela laika daw kaba 12 kaw na mabyin re, 18 kaw na hpe shawng nnan hti mayu ai. Shing rai, Samuela Yehowa hpe hpyi shaga nna, dai shani e Yehowa gaw mu ngoi ai hte marang jahtu dat mu ai. Dai majaw, mung masha ni nlang Yehowa hte Samuela hpe nachying hkrit ma ai. Ndai gaw hpa rai, hpa majaw ndai hpe galaw ta ngu shaloi, Israela amyu masha ni hkawhkam hpyi ai shaloi, kaja mung hkawhkam jaw ai. Samuela chyawm gaw ndai hpe n sharawng ai. N sharawng ai rai majaw gaw, Karai Kasang kaw tsun ai. Karai Kasang kaw tsun ai shaloi, Karai Kasang gaw Samuela hpe hpa tsun ai ta nga shaloi, shanhte tsun ai mung madat ya u, nga tsun ai. Shanhte tsun ai madat ya u, rai timung, shanhte gaw da, nang hpe n ra ai n re ai, anhte san sha tsun ai, nang hpe n ra ai n re, ngai hpe mahtang shanhte n ra ai, ngai hpe mahtang shanhte ningdang ai rai ma ai, nga na, Yehowa Karai Kasang gaw Samuela hpe tsun ai. Dai majaw shanhte hkawhkam hpyi ai hpe lata ya u, ngai nan shanhte a hkawhkam tai nga ning rai, shanhte hkawhkam hpyi ai. Dai majaw rai sai da, dai hpe shanhte hpe hkawhkam jaw u, hkawhkam lata ya u. Kaja mung ndai gaw, hkawhkam jaw ngut ai shaloi, Israela amyu masha ni hpe Samuela bai tsun ai, nanhte hkawhkam hpyi ai lam gaw Karai Kasang n ra ai re, Karai Kasang hpe shut ai lam re, ngu na tsun ai. Karai Kasang hpe shut ai lam re ngu sakse gaw ya, ndai aten gaw ngai mu shaga na, marang htu shangun na, Karai Kasang hpe shaga na ngu shaloi, byin ai lamik kumla re. Yang gaw, ndai gaw mi sha anhte hti ai hte shaloi mu lu ai. Shing rai, Samuela Yehowa hpe hpyi shaga nna, dai shani e Yehowa gaw mu ngoi ai hte marang jahtu mu ai. Nanhte shut ai re, Karai Kasang a man hta nanhte shut kaba shut myit dai, ngu hpe, Samuela gaw Israela amyu masha ni hpe tsun dan ai, kaja nan sakse madun ai lam re. Amyu masha ni nlang hte mung Samuela hpe, na a mayam ni n si n ga, na a Karai Kasang Yehowa kaw anhte a matu hpyi nem ya myit, anhte hkawhkam hpyi kau ai majaw, shawng na shut ai mara ni a ntsa e bai shut jat saga ai, ngu mu ai. Yang gaw, ndai gaw, Israela amyu masha ni ndai mabyin hpe mu shaloi hkrit mat ai. Dai rai majaw gaw, hpa tsun ai ta nga shaloi, Samuela hpe da, anhte mayam ni anhte n si u ga, Karai Kasang Yehowa kaw hpyi nem ya mi, akyu hpyi ya bai tawngban ya rit, ngu na tsun ai. Anhte hkawhkam hpyi kau ai majaw, shawng na shut ai mara ntsa bai shut saga ai. Ndai shaloi shanhte dum mat ai, aw, anhte hpe Karai Kasang galoi mung lam woi nga, ndai lahta de hti shaloi Karai Kasang tsun ai. Aw, Samuela tsun ai, ndai lahta hti ma, nanhte a nji nwa ni Egutu mung kaw naw nga taw nga aten kaw na, ndai kaw Karai Kasang hpe shaga shaloi Karai Kasang woi la sai, Karai Kasang lakawn wa hkye la ai. Hkye la na ndai ya nga ai mungdan hta Karai Kasang nanhte hpe nga shangun ai re na, nanhte hpe dingngai shangun ai. Rai timung, nanhte nji nwa ni gaw Karai Kasang hkye la ai rai timung, Karai Kasang hpe malap kau nna, Bala hpara ni hpe bai naw mat ai. Dai re majaw gaw, shanhte hpe hpyen a lata de bai ap kau ai. Dai hpyen a lata kaw na mung, shanhte hpe bai shaga, bai shalawt ai. Bai shalawt ngut ai hpang e mung, Israela amyu masha ni hpa baw re ai ta nga shaloi, Karai Kasang hpe bai malap kau kau re ai. Ning re ai majaw hpyen na lata de du mat ai. Dai shaloi ndai aten hta, Israela amyu masha ni mung shanhte hpe Amon masha ni bai htim wa ai shaloi, shanhte shawoi na zawn, i, mayam bai n tai mat u ga, anhte hpe hkawhkam jaw myit nna hpyi gaw rai nga. Rai timung, shanhte a woi awn ningshawng hkawhkam gaw kadai ta ngu shaloi, Karai Kasang nan rai nga ai, ngu hpe shanhte malap kau ai. Dai re ai majaw gaw, Karai Kasang gaw ndai kaw tsun ai, i, shi hpa baw rai myit n pyaw ai, i, anhte Karai Kasang a man a shut ai lam re. Dai re ai majaw gaw, anhte na asak hkrun lam hta, kalang marang, anhte mung shut chye nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang ndai kaw kamsham ai kashu kasha ni a matu, mana maka, i, ahkyak ai mungga langai mi ndai kaw rawng nga ai. Yang gaw, myit ja tsun ai, Israela amyu masha ni gaw anhte a matu bai tawngban ya myit, bai hpyi ya, Karai Kasang gaw bai hpyi nem ya rit, anhte shut sai, ngu hpe shanhte tsun ai shaloi, Samuela gaw hpa baw tsun ai i nga shaloi, Samuela chyawm gaw hkum tsang myit na, ndai hte shut hpyit myit timung, Yehowa kaw na sha hkum yit myit, Yehowa hpe myit masin mahkra hte jaw jau mu. Nanhte shut ai na re, shut sai. Rai timung na, shut ai rai timung, nanhte dai hte wa mi shut timung, Yehowa kaw na sha hkum yit myit. Karai Kasang kaw na sha hkum yit mat. Karai Kasang hpe sha shum kau da. Kalang marang anhte Hkristan asak hkrun lam na hpa baw re chye ta ngu shaloi, anhte shut ai lam ni nga, kalang marang. N tum shami rai ninglen, anhte chye nga ninglen kalang marang, shut ai, Karai Kasang a man na shut ai mara ni hpe anhte galaw chye ga ai. Ndai mara ni galaw shaloi, anhte hpa baw re chye ta ngu shaloi, anhte Karai Kasang hte grau sit shang wa na hta, Karai Kasang hte grau sit shang wa na gaw, anhte gaw grau ngwi shingdu de kanut mat ai zawn re ai, mabyin asak hkrun lam ni hpe anhte mu chye ga ai. Kalang marang, ngai na asak hkrun lam hta mung byin ai hku rai nga. Karai Kasang a man hta tinang shut taw nga ai nga jang e, kyu hpyi na mung n gwi wa, ndai hku ni byin. Dai majaw, grau na ni ni hte ni shut ai lam hpe, anhte wa ahkaw ahkang jaw magang, jaw magang, Karai Kasang hte tsan magang rai nga. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, hpa ta ngu shaloi, anhte shut chye, shut chye ga ai rai timung, Karai Kasang kaw na sha hkum yit mat, Karai Kasang hte sha shum tsan mat ngu mayu, mungga hte sha shum tsan mat. Dawi mung shut ai re, rai timung, shi Karai Kasang hte n tsan mat ai. Shi Karai Kasang hte n tsan mat ai. Shi hpe shadum ai, shi a shut ai lam hpe, shi hpe shadum sharin ai shaloi, shi yin la, Karai Kasang hte n tsan mat ai shi. Grau nna Karai Kasang kaw sit shang ai, Karai Kasang hta sit shang ai. Dai rai majaw gaw, dai ni tsawra ai Hkristu a hpunau ni hpe n-gun jaw mayu, dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang a man hta anhte shut na re. Rai timung, Karai Kasang hte rau sha hkum tsan mat, anhte ndai moi na, anhte dinghku kata na mabyin langai mi hpe, shi mi sakse hkam n-gun jaw mayu. Yang gaw, ma ni hpe kanu kawa ni gaw kayat magang, ma ni gaw kanu kawa ni gaw anyin magang rai jang, kanu kawa ni n chye gyet mat ai. Dai kayat na ngu na ting pyi naw gaw, ma ni gaw shut sai law nga na kanu kawa hpang de i, anyin nang magang, ahpum chyit ai wa magang, kanu kawa ni gaw kayat na ngu ting pyi naw gaw, kayat na myit n rawng wa, i, n chye kayat wa, n shut ai, n rai shut ai, shaga n madat taw nga. Rai timung, shanhte hpe tsun ai shaloi, shanhte kaja wa, yin na, anhte shut sai law, nu e wa e, ngai shut sai law, ngai n galaw sai law, nga na, anhte kanu kawa ni hpang de e, ahpum chyit rai na e, anyin shang wa yang, kanu kawa ni hpa n chye galaw mat wa, n chye kayat mat wa. Ngu mi gaw, n chye kayat mat ai ngu shaloi, kayat na myit n rawng mat wa. Shanhte shut ai hpe gaw rai, tinang du chye na, mara raw ya lu. Ra ai gaw dai re. Karai Kasang dai ni anhte shut ai, nang ngai shut ai, chye ai, anhte gara hku shut taw nga ngu hpe Karai Kasang mu ai, ngai mung chye, nang mung chye, tinang hkum tinang hpa baw shut taw nga ngu. Rai timung, nang shut taw nga ai hta, dai hpe shara hkum jaw sanu, Karai Kasang e, ngai shut sai law, ngai hpe lam woi rit, ngai ndai zawn re ai mabyin hpe ngai n kam shut ni ai. Ngai Karai Kasang a man hta, Karai Kasang hte n seng ai, Karai Kasang n ra ai lam hpe ngai hkawm hkrup ni ai. Karai Kasang e, ngai hpe matsan dum rit. Anhte rai hku na Karai Kasang gaw anhte sit shang ai rai jang, anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang matut matut na chyeju jaw na ni. Dai majaw gaw, nang gaw Samuela tsun ai, Israela amyu masha ni gaw tawngban ya marit, hpyi nem ya rit. Samuela gaw tsun ai, hkum tsang myit, ndai hte shut hpyit timung, Yehowa kaw na sha hkum yit ma, Yehowa hpe myit masin mahkra de jaw jau nga, shut ai re ai. Rai timung, nanhte Yehowa kaw na sha hkum myit ma, hpang de hkum htungnut ma. Hpa baw di na ta nga shaloi, myit masin mahkra hte jaw jau u, Karai Kasang gaw anhte myit masin kraw lawang mahkra hte matut nna sit shang u da, daw jau nga u, ndai sha nga ahkyak ai, ndai ahkyak de manghkang. Ya dai ni anhte kamsham ai Hkristan hta mung, kalang marang ndai hku re, shingdu kayin mat ai Karai Kasang kaw na, dai ni ndai gaw anhte na matu sum kaba re. Dai majaw shut ai hpe anhte ahkaw ahkang la ga ngu n re, shut ai hpe myit malai lu ga. Nang shut sai ngu hpe baw rai, myit malai lu nna, dum nna, hprang nna, Karai Kasang kaw bai kayin, shi kaw sit shang, shi kaw anyin bang wa na matu re. Anhte Jinghpaw ga malai ngai mi nga ai, makwi hkrit yang jang lam anyin nga i, anyin bang wa ga. Karai Kasang e ngai shut ni ai. Dai majaw, Samuela tsun ai, nanhte shut ai re, rai timung, Karai Kasang kaw na sha hkum yit ma. Karai Kasang kaw na yit mat ai shani gaw, grau na anhte jam jau sai. Dai majaw, kalang marang gaw anhte shut ai, shut ai hpe anhte chye nga ninglen, dai ngai maw shut sai wa maw, kaning n di sai, Myen hku gaw mahtu tsat dan hkyen ai, bai anhte gaw bai shut, bai shut, bai shut, dai hku hkum rai, dai hku hkum rai. Chyeju n jaw lu ai hte n hkye la lu ai kaman di la rai ni hpang de hkum yit hkum dam wa mi. Dai hte anhte mungkan de n kayin ga, ngu mi gaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta mungkan lam kaw n gun n la ga. Kalang marang anhte myit daw myit hten ai aten, mungkan lam kaw n gun la na, mungkan lam hte rau anhte hparan nna, Karai Kasang a man hta shut chye ai. Dai re majaw gaw, dai ni tsawra ai Hkristu a hpunau ni hpe n-gun jaw mayu gaw, mungga hta n-gun la ga, nau ni. Dai ni anhte asak hkrun lam hta e, aten shagu hta e, anhte hpa baw ra ta ngu shaloi, Karai Kasang a mungga hta n-gun la nga na, Karai Kasang a mungga hta anhte grau na sit shang nga na, dai gaw ahkyak dik re. Dai majaw, 22 hta bai tsun ai ta nga shaloi, Yehowa gaw shi a ningsang mying hpe tau nna, shi a man masha ni hpe n kau na wu ai. Kaning rai nme law, nanhte hpe shi a amyu shatai da na matu Yehowa ra da wu ai. Anhte shut na re, rai timung, Karai Kasang kaw sha anhte matut na sit shang ga. Yang gaw, ndai gaw hpa tsun ai ta nga shaloi, Yehowa gaw da shi a ningsang mying hpe tau nna, Karai Kasang gaw shi a mying hpe tau nna da, shi a masha ni hpe n kau da na wu, dai ni anhte hpe Karai Kasang kau da na n re. Myit malai majing hte wa yang galoi n kau da. Dai majaw mat ai kasha gaw, o, kawa kaw na pru mat wa gaw re. Rai timung, shi hpa baw re ta ngu shaloi, myit malai hte rau, kawa kaw bai wa, kawa kaw bai wa shaloi, kawa gaw hkap tau la ai, anhte chye lu ai. Dai rai majaw, dai ni ndai gaw anhte Karai Kasang a man hta shut na re. Shut ai aten hta rai timung, anhte na asak rai hpa baw ra ta ngu shaloi, shut na re, shut u ga, rai timung, myit malai majing hte Karai Kasang kaw bai anhte kayin wa ga, Karai Kasang chyeju jaw na re ngu na, tsawra ai Hkristu a hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Yehowa hpe hkrit hkungga nna kangka rai let, jaw jau nga mu. Hpa bai sa daw kaji 25 kaw du she, shing n rai, nanhte n shawp ai amu naw galaw nga myit yang gaw, hkawhkam wa hte hpawn hten bya ai kaw du na marin dai, ngu nna mung masha ni hpe tsun wu ai. Samuela tsun ai. Nanhte hta Yehowa hpe hkrit hkungga nna kangka rai let, myit masin mahkra hte jaw jau nga mu, Karai Kasang hta manoi nga mu, Karai Kasang hta sit shang nga mu. Karai Kasang anhte a ntsa hta gade ram mai kaja nga, gade ram anhte a ntsa hta chyeju jaw ai ngu hpe, galoi mung dum nga mu. Dai hku n re ai sha, nanhte n shawp ai amu, Karai Kasang a mungga hte n htan shai ai, n shawp ai amu galaw nga myit yang gaw, hkawhkam wa hte hpawn, hpa baw rai na la i nga, hten bya kaw du na re. Shanhte gaw mayam tai na hkrit ai majaw hkawhkam hpyi rai. Anhte hpe hkawhkam wa woi awn nna, majan gasat na matu, ngu mi gaw, ndai magam bungli, ndai tsinyam tsindam mahkra hpe woi awn shalawt na matu ngu na shanhte hkawhkam hpyi. Rai timung, Samuela bai shadum jahprang ai lam hta hpa baw tsun ai ta? Nanhte hta n shawp ai amu galaw yang, n tara ai amu galaw yang, Karai Kasang hte n htan shai ai lam hta, mungga hta n htan shai hku na anhte hkawm sa yang gaw, da, hten bya ai kaw du na re, da. Kadai hte rau ta nga ai, hkawhkam wa hte hpawn nanhte yawng hten bya na re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang a mungga hta n rai jang gaw, anhte gade mi shakut timung, anhte gade hkrit timung, hten bya ai gaw anhte du na re, du na re. Dai rai majaw gaw, Daw kaji 13 gaw hpa baw tsun ai ta nga shaloi, ya chyawm gaw da, nanhte ra nna lata la ai hkawhkam wa hpe yu yu mu, nanhte a ntsa e hkawhkam tai na matu Yehova shadun ya manit dai. Karai Kasang jaw sai re ai, dai re ai majaw gaw shanhte hpe tsun ai, Yehova kaw na sha hkum byit mat. Gara hku anhte asak hkrung ra na hkawhkam lu sai. Yang gaw, hkawhkam lu ai ngut ai hpang, anhte gara hku rai ra na ngu hpe ndai gaw tsun ai. Nanhte Yehova hpe hkrit hkungga let, shi hpe jaw jau nga nna, shi hte nhtan n shai ai sha, shi hkang da ai ga madat let, nanhte mung, nanhte a ntsa e up ai hkawhkam wa mung, nanhte a Karai Kasang Yehova kaw hkan nang nga myit yang gaw, mai na manit dai. Kai hkawhkam wa hte rau mung masha ni yawng mahkra da, Karai Kasang a hpang hkan nang, Yehova kaw hkan nang na gaw mai nga ai. Mai nga ai. Karai Kasang a mungga hta n-gun jaw da sai. Dai re ai majaw gaw, dai hpawt, tsawra ai Hkristu a hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai gaw, dai ni anhte shut na re ai, Karai Kasang a man hta. Mara mung anhte galaw hkrup na ga ai. Rai timung, hpang de htinglut mat ai hku n re sha, grau nna shawng de shanang let, anhte asak hkrung na mahkra hpe e, Karai Kasang a man hta asan sha, anhte hpaw hpyan yan dan let, anhte shut ai lam mahkra hpe mung Karai Kasang a man hta asan sha anhte tsun dan nna, shi kaw grau nna sit shang wa ga, Yehova kaw grau nna anhte sit shang wa ga, Karai Kasang hta anhte grau nna sit shang wa ga, Yehova kaw na sha anhte kadai mung n yit mat u ga, Yehova Karai Kasang kaw na sha anhte kadai mung kaga de n tam mat u ga, Yehova Karai Kasang kaw sha anhte matut sit shang nga ga, kadai mung lam dam ai, lam yit ai kaw n jahtum u ga, shut na re ai, ra rawng na re ai, law law anhte na asak hkrung lam hta Karai Kasang hte mungga hte nhtan shai lam ni mung nga sa na ga ai. Rai timung, anhte myit malai lu nna, Karai Kasang e, ngai hpe lam woi rit, ngai hpe atsam jaw rit, ngai hpe lam madun rit, Karai Kasang gaw anhte sit shang ai rai jang, Karai Kasang anhte hpe kaja wa nan mauhpa chyeju hte rau anhte asak hkrung lam hpe mauhpa Karai Kasang shaman let shagrau sha-a let, jai lang na chyeju jaw na re ngu na, dai hpawt mungga kadun mi hte tsawra ai Hkristu a hpunau ni hpe n-gun jaw ai. Mungga hkam la sai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng mahkra de a ntsa hta Karai Kasang matut na shaman let chyeju jaw nga u ga law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.